endleleni. Isidala esitsha asihluphe endleleni, kodwa isidala esitsha siphila impilo yasezulwini. Haleluya, haleluya. Ngithumela njalo esikolweni egameni likaYesu kuzo zonke izikolo. Ndiyafika ndiyambonga uNkulunkulu nalapho ewalast week egameni likaJesu ukuthi uYesu uyayibamba impilo yomuntu. Singangena abantwana bami egameni likaJesu. Le nto kuthiwa SCO magabe uNkulunkulu ethetha kubuqalunya athi phindile ezikolweni kuyomiliselwa umthandazo. Athi hamba phindile ezikolweni kuyomiliselwa umbutho wabafundi. Kwezenkolo magabe sesihlangana kuYesu kuhlangana imvaba ngemvaba, kulona usuka kweyakhe inkona, kulona usuka kweyakhe inkona, sizofuna uThixo. Haleluya. Masifika kuYesu alikho igama lebandla, kodwa kumbutho wabafundi. Yento laliyabonga, yento lalikombisa imilo, yento lalikomba ukwenza ube sisidalwa esitsha usuke esonweni. Athi uIsaya magabe phaa athi siyayithintela imisebenzi kaThixo. Egameni likaYesu ndithi mangabe ndishumela kwesinye isikolo, ndithi ungabonakali ngathi uyashiyeka mangabe ungazenzi zonke ezi zinto zenziwayo apha phandle. Ungabonakali ngathi okanye umathile, ngoba umntwana uYesu ubonakali ngathi uyaqeqa, ubonakali ngathi umathile, ubonakali ngathi uyalahleka. Haleluya. Athi yakuba ngabe bhala ezwini la athi ziqheliseni ukuhlonela uThixo.